Also. Änni, Änni, vu wou sidd der? Verschidde Saache sinn nach original. Do si nach bis an d'achtzeg Joer geschafft ginn. Dat ass net esou laang hier. Fir déi Grouss. Déi Grouss ass et gëschter. Jo, ah do ass de Baudouin, jo. An d'Fabiola ass fort. Net genuch, huet en net genuch Geschmack. Op ee Punkt, en ass fort. Da kennt jo d'Stad e bëssen, och wann dat vun uewe kommt. Ok. Flott.